Hi, as usually, I want to repair the laptop. That is get the trouble. Please to follow this video, step by step, until finished. And if need the problem, you can ask me at the comment area. Thank you.
terkenal dengan seorang ulama Syafi'iyah, terkenal dengan ilmu luar biasa. Satu hari itu belajar dari 13 guru dengan 13 kitab. Ya, Bapak Ibu ada yang mengajar ini yang kita bahas. Nanti Bapak Ibu atur jadwal. Wow, kita tahu kalau gede di daging. Deh, kau teh mana? Suruh ngumpulin sini ya. Nanti hilang gimana? Kumpulin sini lagi. Mainin di sini aja, ya. OP-nya mana OP-nya? Oh, sini semua. Imam Nawawi terkenal dengan